Selâm aleyküm, bu Haberler programması. Studiyada Yevgeniya Pekunova çalışa. Bugün böyle vaqialar aqqında. 2014 senesi fevralniñ 27-sinde Rusiye Qırım memuriyet binalarını zapt etti. Qırımğa barmağa yasaq etildi, jurnalist Alina Smutkonıñ ikâyesi. Uydurılğan Hizb ut-Tahrir işi Yaltalı gruppasınıñ figurantları daa üç ay apste qalacaq. Bu aqta Edem Semedlâyev bildirdi. Bugün Rostovdaki Şimaliy Kavkaz arbiy mahkemesi imayeci tarafınıñ şikâyetlerini red etti, lâkin prokurornıñ şefaatını qabul etip, apis müddetini arttırdı. Qırımlılar Aqmescit SİZOsından Rostovğa avuştırılmağa azırlana. Balalar bunı endi añladılar, yani mahkeme istegenini. Müslim ağa öyle fikirni tünevin ayttı. Bizlerge mahkeme müddetini uzatıp, biz içün olar bir fikir yapalar. Bu fikirni yaptılar. Onıñ içün o bu işni baqıp çıqamay. Yaltada altı qırımtatar 2016 senesi fevral-aprel aylarında tevqif etildi. Olar işğal etilgen Qırımda yasaqlanğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etüvde qabaatlandı. Uydurılğan Hizb ut-Tahrir işi Qurman gruppasınıñ figurantı Rustem Abhairov 12 künden soñ karantin kameradan umumiy blokqa keçirildi. Bu aqta Edem Semedlâyev haber etti. Kameralarda yahşıca, anda balalar endi bir müddet yaşadılar ve olğan tertibine alıştılar, özüni yahşıca is eteler. O, öz tevfiqni qırımtatarlarğa ve Qırım musulmanlarına basqı kibi köre ve öz qabaatsızlığını isbatlamağa azır. Arsen Abhairov ve daa eki qırımtatar fevralniñ on dördünde keçirilgen tintüvlerden soñ tevqif etildi. Olarnıñ episi Büyük Onlar sakini ola, olar işğal etilgen Qırımda yasaq etilgen Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etüvde qabaatlandı. Aş qazanı ağırta ve basımı köterildi. Siyasiy mabüs Vladimir Dudkanıñ oğlu onıñ sağlığını bu şekilde tasvirley. Yaqında o babasınen Aqmescit SİZOsında körüşti. Onıñ sözlerine köre, babası anda tibbiy yardımnı almay eken. Zdоровье у него не очень, у него продолжаются боли в желудке, у него по мужской линии продолжаются боли, у него частые головные боли, скорее всего, из-за давления, но его, к сожалению, давление ему не меряют и не лечат. Следующее судебное заседание у нас состоится 21 марта. Предполагается, что уже ближайшие заседания будут судебные прения, ну и, соответственно, приговор, наверное, уже будет в начале апреля. 2016 senesi noyabr ayında Vladimir Dudka, Dmitriy Ştıblikov ve Aleksey Bessarabov Aqyarda tevqif etildi. Üçü de istifağa çıqqan ukrain arbiyleri ola, olarnı yarımadada terakt azırlanğanında qabaatlandı. Dudka ve Bessarabov Aqmescitte tutulmaqta, Ştıblikov ise 2017 senesi noyabr ayında beş yıllıq apis cezasına mahküm etildi. O, Omsk vilâyetinde tutula. 2014 senesi fevralniñ 27-sinde belgisiz silâlı adamlar memuriyet binalarını zapt ettiler. Yerli deputatlar yarımadanı Rusiyege qoşulması aqqında referendumnı keçirmege qarar berdiler. Şu künü yarımadada Rusiye tecavuzı başlandı. Dört qırqta maña telefon açtılar. Dört qırqta, sabadan. Bu Qırım SBUnıñ başlığı edi. O maña ayttı, çoq silâlı belli olmağan şahıslar. Men soradım, qaydan malümat? O ayttı, olar arbiy çantalarını kirsetkenler ve anda silâ olması kerek, küçlü silâ. Ve olar endi Yuqarı Şuranı zapt ettiler. Bundan soñ yañı yaşayış başlandı. Qırım Yuqarı Şurası ve Qırım Nazirler Şurasını zapt ettiler. Menim canım boşluq duydı ve ağlamağa başladım. İnanmadım soñunace. Nazirler Şurası qapalı edi, Lenin meydanı boş edi. Onıñ territoriyası polislernen tolu edi. Olar çoq ediler, amma olar da kirmekten qorqa ediler. Bizlerni meydanğa kirsetmegenler. O saat beşte sabalıq bizlerni yattırmağa başladılar. Şimdi biz mında, mında taqım. Biz bütün aqşam barrikadalarnı yapa edimiz ve saat beşke eki KAMAZ malını çıqarmağa başlağanlar. Olar askerlik formasında ve silâlı ediler. Men fevralniñ 27-sinde aktivistlerni körmedim. Sabadan olğanlar yoq bile edi. Amma üylede olar kelgenler, Rusiye bayraqları bar edi ve Rusiye Qırımnı zapt etkeni belli oldı. İşğal etilgen Qırım ve Rusiyege barmağa yasaq etilüvinden soñ fotojurnalist Alina Smutko Poltavağa qaytıp keldi. Qırımda o 2016 senesinden berli çalışa edi. Yasaqlar ve Qırım tışındaki işi aqqında levhamızda seyir etiñiz. Qırım sıñır FSB hızmeti sizge Rusiyege kirmege yasaq etti. Rusiye Federatsiyağa kirmesi sizge 2028 yılnıñ 26 mayısğace yasaq. Bu qararnı Alinağa işğalciler bergenler. Bu ise Qırımnen sıñırında soñki fotolardan biri. Meni odağa çağırdılar, parmaq izlerini aldılar, soñ foto çektiler ve andan soñ ise çıqışqa ozğardılar. Bu Alina Smutkonıñ fotosuretleri. O, Qırım aqiqatınıñ fotografı olıp çalıştı. Qırımnı er bir ay bir aftağa ziyaret ete edi. Bu Ahtem Çiygoznıñ eñ sevimli köpegi. Bu onıñ ana-babası, anası endi yoq, onı SİZOdan anasınen vedalaşmaq içün ketirgenler. Üç yılda 25 biñden ziyade foto yaptı. Bunı o Qırım işğaliniñ yıllığına yaptı, 2017 senesinde. O vaqıt merasimge Rusiye baykerleriniñ başı hirurg kelgen. O, 2014 senede Qırım samooboronasınen bağlı edi. Rusiye bayraqlarınen ve Putin fotolarınen qadınlar ondan ayrette qala ediler. O kete edi ve turğan bitalar oña sarılmaq içün çapıp kete. Öyle bir fotosuret menim bar. Bu haritada Alina Qırımda ziyaret etken yerlerini noqtaladı. Bu Qurban bayram, onı Qırımda çıqardım, bu menim fotokamera ve ufaçıq qırımtatar bayrağı. Bu Yalta, mında dağlar, bu ise menim işdeşim, o da Rusiyege telüke çıqara eken. Mında o Aqmescitteki Putin grafitisiniñ yanında. O vaqıt biz eñ çoq siyasiy mabüsleriniñ ailelerini ziyaret ettik. Alina Smutko Rusiyege ve Qırımğa kirmek içün yasaqlanuvğa Avropa mahkemesine şikâyet berecek. Sergey Şvets, Karina Popova, Nikolay Yeremenko, haberler, UA Qırım. Programmamız soñuna yetti. Siz içün studiyada Yevgeniya Pekunova çalıştı. Hayırlı aqşamlar.